Bana ngeri. Oke, welcome back to my channel, Randi Bore. Jan lupo subscribe. Oke guys, kali ini kita sedang berada, sedang di Gorang Agam, karano di siko ado acara lomba distorsi. Nah, awak batobok salah satu player dari Lubuk Basung. Apo sajo keseruan yang ado di dalam tadi, Bang? Oh, banyak tadi. Ado. Rasuah, yo. Tu sampai jam bara acara? Jadi, ko dari Bang Reza, yo. Itu pendapat dari Bang Reza tentang lomba distorsi. Untuk tahun bisuak, ado mungkin baliak ko? Nyo sakali bara tahun ko? Kalau untuk sakali bara tahun itu kurang tahu, Pak, kemungkinan. Kemungkinan ado. Pesan-pesan untuk kawan-kawan yang nio mancaliak acara mental tu, ah. Jaga keamanan, jangan kita nonton aja. Kita nonton, yo, asik-asik, asik-asik, asik-asik. Oke. Ya, oke, makasih banyak, Bang Reza. Jadi, Andri dari dalam tadi, yo. Lah, dari dalam. Bisa Andri mancaliak lokasi di dalam sebentar? Bisa, bisa. Dan oke, pemirsa. Kiro kayak iko lah arena moshpit. Ko rupa iko. Ngeri, ngeri. Ngeri. Sabana ngeri. Polisi, polisi. Polisi yo. Turun tangan. Ndak talok, talok, talok. Insang, indak sanggup. Apa tadi? Insang. Ambo kecek kan, lah bana ngeri. Ah, talok tagah. Ada. Sia nan mada? Nan mada lah. Ah, malam tu. Kan, ngeri kan, gara-gara itu deh. Untuk para jomblo, agak kurang-kurang lah video itulah. Jomblo yang kena. Jan lupo subscribe. Ah, tujuan Sutresno no nem iduik. Oh, tidak. Tujuan mabiah, ndak.